Bila penyair-penyair Asia berada di tepi danau laut tawar, barangkali mereka tidak segera menulis puisi. Mereka hanya akan diam, memandang kabut yang turun perlahan ke bahu-bahu bukit di tanah Gayo. Karena ada keindahan yang terlalu sunyi untuk segera diterjemahkan ke dalam kata-kata. Penyair Jepang mungkin akan membuka telapak tangan, membiarkan dingin pagi jatuh seperti bunga sakura yang terlambat pulang. Lalu ia menulis, danau ini tidak berbicara, tetapi airnya membuat hati lebih tenang daripada doa. Penyair Tiongkok akan teringat lukisan tinta tentang gunung-gunung tua dan perahu kecil yang hilang di antara kabut. Namun di Gayo ia menemukan sesuatu yang tidak ada di negerinya, kesedihan yang lembut dan kedamaian yang tidak meminta pujian. Penyair India akan duduk bersila di bawah pohon pinus, mendengar desir angin seperti mantra purba yang keluar dari tubuh bumi. Ia berkata pelan, tanah ini seperti kitab tua yang belum selesai dibaca manusia. Penyair Thai akan teringat kuil-kuil tua dan lonceng senja yang bergema dari pegunungan. Namun di tepi danau ini ia mendengar sesuatu yang lebih tua daripada bunyi logam. Suara angin yang mengaji dedaunan dan air yang berzikir kepada batu-batu. Lalu ia berkata, di negeri ini alam masih berbicara dengan bahasa para pertapa. Penyair Malaysia akan tersenyum perlahan mendengar logat serumpun yang terasa akrab di telinganya. Ia memandang kopi mengepul, perahu kecil di tepian, serta kabut yang turun pelan-pelan seperti doa ibu. Dan ia pun berkata, tanah ini tidak terasa asing, seolah Melayu pernah singgah dan meninggalkan rindunya di sini.
Sedangkan penyair Arab akan memandang langit senja ketika azan maghrib turun dari surau kecil di pinggir danau, dan ia pun berbisik, barangkali beginilah wajah bumi sebelum manusia belajar menjadi tamak. Malam datang perlahan, api dinyalakan, kopi gayo dituang ke cangkir-cangkir kecil, dan para penyair Asia mulai membaca puisi mereka. Bahasa berbeda-beda, tetapi angin danau mengerti semuanya. Sebab kesedihan manusia dimanapun tetap sama, tentang hutan yang hilang dan dari gunung yang dibelah, tentang sungai yang mulai ker, tentang dunia yang perlahan lupa cara mencintai alam. Lalu seorang cehidong berdiri di tengah lingkaran malam, melantunkan syair tua tentang leluhur kayu yang menjaga gunung seperti menjaga kehormatan. Para penyair Asia terdiam. Mereka sadar bahwa di tempat seperti inilah puisi sebenarnya lahir. Bukan dari kemewahan kota, melainkan dari hubungan yang akrab antara manusia, alam, dan Tuhan. Dan ketika fajar datang di atas danau laut tawar, para penyair itu pulang dengan mata yang berubah. Bukan dari kemewahan kota, melainkan dari hubungan yang akrab antara manusia, alam, dan Tuhan. Dan ketika fajar datang di atas danau tawar, para penyair itu pulang dengan mata yang berubah. Karena mereka tahu tidak semua danau sekadar hamparan air. Ada danau yang mampu membuat manusia ingin menjadi lebih bijaksana. Bukan dari kemewahan kota, melainkan dari hubungan yang akrab antara manusia, alam, dan Tuhan. Dan ketika fajar datang di atas danau tawar, para penyair itu pulang dengan mata yang berubah.